Balaygi, itagtultuloy nga operasyon, iti nagtitipon na persa, iti kaming iti kapulisan, iti PIDEA, iti biyang iti first and second IS sa PFC, kandi iti kakadwada kaming iti kapulisan nga dahil tikit nang isayang katpailaeng iti operasyon kang runan metten iti marijuana eradication aday tiket under iti mismo uplan nga dahil tikit sesayang kadto sa dino iti naudi ket uplan na panatag Bravo ket na panatag Charlie ket pasar iti report iti biyang iti kapulisan sa dino nga iti kamujanan nga iti nag-operate ket iti biyang iti Ilocos Sur Police Mobile Force Company when iti first unit akas lead unit kadwa damit iti kaming iti PIDEA no sa dino tinurongda iti plantasyon di barangay Likungan Sugpon Pailaeng no sa dino nga nakaala iti unit iti Alpha and Bravo iti daytoy nga unit no sa dino nga iti Tiam Alpha ket nakaalada iti nananay nga daytoy ket 6,000 fully grown marijuana nga daytoy ket dati balor na nga 1.2 milyon manipod meten kadagiti iti pito nga site ket iti site 2 nga daytoy ket 500 square meters nakaalada mat iti 3,000 fully grown marijuana no sa dino nga dati balor na daytoy nga 600,000 site 3 iti 300 square meters 1,800 fully grown marijuana nga dati balor na nga 360,000 ijay site 4 na iti manipod iti 500 square meters nakala dati 3,000 fully grown marijuana nga daytoy ket damit na balor na nga 600,000 iti Team Bravo manipod met iti site 1 800 square meters, 4,000 fully grown marijuana plants, nga dabalor ng 800,000 pesos. Iti site 2, manipod ti 1,000 square meters, kada iti naalada nga 8,000 fully grown marijuana plants, nga dabalor ng 1.6 million, kanda iti site 3, iti land area ng 2,000 square meters, at nakalada mo iti 12,000 fully grown marijuana plants, kada iti balor na nga 2.4 milyon. Ito'y pito nga marijuana plantations ket sumatotal da ito'y mismo square meters na mababot ti 6,100 square meters. So sa dino 37,800 piraso dati mismo na pag-utda nga dagitoy ket marijuana plants no sa dino amin da ito'y ket mababot iti 7,560,000 pesos. Iti sa bali peng banger iti operasyon met iti mismo second Ilocos Sur Police Mobile Force Company nang idaulo met iti unit kadwa dagiti kami iti kapulisan kang urona dagiti kami iti PIDEA no sa dino nga damet iti tallo nga marijuana plantation iti naalada daytoy ket 7 square meters nga ticket seedbed no sa dinong 300 fully grown marijuana plus 1,000 seedlings nga dabalor na dagitoy nga 140,000 pesos no sa dinong met iti site 2 umababot ti 300 square meters no sa dinong fully grown marijuana nga napagutda umababot ti 1,800 nga dabalor na nga 360,000 pesos sa site 3 iti landeria nga 500 square meters umababot na iti napagutdang 4,500 fully grown marijuana nga dabalor na nga 900,000 pesos. Kadagiti tallo nga marijuana plantations iti may kadua nga unit ket umababot iti 800 square meters ken 6,600 piraso ti fully grown marijuana plants plus 1,000 marijuana seedlings nga dabalor na nga 1.4 milyon pesos ket no sa dino nga dating operasyon ket agtultuloy agsipod tayo di naglabas nakaala naman iti 3.7 milyon na daytoy ket imo na ipablaken nga ninyo indolo naman ti Sugpon Municipal Police Station. So amin dagitoy intatang ket mapabot iti 12.7 milyon na surok kay ramanan dagi mununan nya naala so nga dati naudilangan 8.9 milyon para kaping sa radyo ti Lucania DWRS Komando Kabaranggan Komando 22 Albert Dufredo.